ng cluster 3? Okay, usa na natin. Number 3, asterisk. Hindi ito yung, wait lang nga. Hindi ito, mag-stop share nga ako kasi hindi ito yung cluster 3. Yan. Nasaan ang cluster 3 ko? Okay. Lagyan ng asterisk. Number 3. Highlightan ko ng green. Okay? Number 3. Lagyan ng asterisk. Sunod. Number 12. Baba. Sunod na page. Number 12. Ayan. Sunod. Number 3 ha. Number 3 kanina. Number 12. Sunod. Number 14. Lagyan ng asterisk. Next. Number 18. Lagyan ng asterisk. Number 12. 14. 1-4. Sunod na numero. Ibobola na. 18. 18. Bibing ko na. 18. Okay, next. Sunod na hanapin. 27. Okay. Pagka-highlight ng number 27, hanapin number 31. Halain mo yun. Ganung mga tanungan. Sunod. Lalagpas tayo sa pahina na ito. Number 42. Highlightan. Ba't highlightan? Asterisan. Nasusundan. 42. Asterisk. Okay, next. Punta tayo sa next page. Number 56. Highlight. Asterisk. 56. Asterisk. Okay na? Okay, next. Number 63. Asterisk. 63. Asterisk. Number 69. Ang dami ko na binigay sa inyo, ha? Nice. Number 69. Asterisk. Alam niyo na kung paano sila magtanong, ha? Ganito sila magtanong. Sunod. Number 72. Asterisk. 72. Asterisk. Okay? Lagpasan ang sunod na page. Sunod na numero. Namumuro na. 91. 91. Last 2. Yan ha. Huling dalawa na lang. Number 94. 94. Yung mga nakaraan kong binili, walang kakikat eh. 12 na yun po. Ano? Magkano bili mo dyan, Wilson? Sabong muna, sabong. Mamaya na yan. Okay. Last number. Hello? May kasama ba ako dito? Last number. Ayan. Thank you. Last number, 97. Okay? So again ha. Okay. 97, 94. Okay, para sa last page. So, ilan yung bigay ko sa inyo? Number 3, number 12, number 14, number 18, 27, 31, 14 items po. 42, and then, wait lamang, okay, 56, 63, 69, and then 91, 94, 97. May Okay? 7 po din po. Walang 72, ma'am. May 72 kayong mention kanina. Yes po, 72 po. Nasaan ba ako? Wait lang, baka di ko lang nakita. 72. Yes, oo, meron. Ito yung anti-grade ang sagot. Yes. Yung
upper urinary tract para sa mga bata. Okay. So that is for your cluster 3. Next, punta tayo cluster 4. Last cluster natin. Tingnan natin. Wait lang. Ito, cluster 4. Okay, share screen. Litan ko nga ng konti. Okay, sige, let's start. Cluster 4, makinig. Number 1, asterisk. Yun agad. Okay, sunod. 11. Saan na yung 11? Number 11, asterisk. Number 15, asterisk. Oh, tahimik ka. Talaga naman, pag mga ganitong usapan, tahimik, nakikinig. Okay. Pa kayo. Okay. Liwanag to, ma'am eh. Yung sa first mo. Okay, naliwanag. Okay, number 1, asterisk. Number 1, Uy, cluster 4 na to, ha? Cluster 4 na, ha? Yes, ma'am. Baka nasa cluster 3 pa kayo. Cluster 4 na to. Cluster 4, number 1, asterisk. Sunod, number 11, asterisk. Number 15, asterisk. Dami ko na regalo sa inyo. Okay, lumagpas ako. Number 24, asterisk. Okay? Next. Wait lang, hinahanap ko na yung kopya ko. Yun, nagdiwanag. Number 39, asterisk. Yan. Okay? Sunod, number 43, asterisk. Ay, hindi umano yung 43. Ayan, number 43, asterisk. Number 47, oops, okay, asterisk. Number 54, asterisk. Yan. Okay. Ayoko na magbigay. Pero meron pa. Next. Baba tayo ng konti. May tahimik talaga. Kapanibago. Go lang, ma'am. 73. Tapa siya. Asterisk. Tapos na. Okay, 73. Asterisk. 86. Asterisk. Ang baba na. Malaw nga. Ayan, 86. Asterisk. 90. Asterisk. 91. Asterisk. Oh, ayun. 92. Asterisk. Okay? Last one. 97. Asterisk. Okay? So, isa pa ha. Run through lang tayo. Cluster 4. Okay? Mula sa baba, pataas. Baba at pataas tuloy. 97. Asterisk. 92. 91. 90. Asterisk. 86. Asterisk. Ayun. 73. Asterisk. Akyat pa ng konti. 54. Asterisk. 47. Asterisk. 43. Asterisk. 39. Asterisk. Oops. 24. Asterisk. 15. Asterisk. 11. Pakilagyan din po. At ang panghuling numero sa lahat at naghang pa nga ang laptop ko, number 1 asterisk. Okay. Sige po. Guys, papasa ka ba? Papasa. Okay, huling tanong para sa araw na to guys ha. Guys, what is your goal?
for the numbers. For the Yes, with feelings. Okay, guys, maraming salamat for the whole day. I know it's been time. Thank you po. Salamat din po. Ma'am. My prayers are with you, ma'am. Okay? Salamat po. Maraming salamat. Ay, sa mama ko, ma'am. Ay, sa mama ko. Mami sa mama. Maraming salamat po. Bye-bye, bye-bye. Thank you po. Ma'am, guys, pwede maiwan po muna yung mga ibang students po. Ma'am, Ma'am. hello. Bye-bye.